Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim tasliman katsira wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahil alamin. Baiklah ya, mengisi masa antara maghrib dan isya kita bertadabbur sedikit tentang surah Al-A'la dan surah Ad-Duha yang dibaca imam. Sepatutnya bila imam baca Quran kita fikirkan maknanya. Surah Al-A'la mungkin semua sudah hafal. Sudah hafalkah? Boleh ya? Diawali dengan Sabbihis marabbikal a'la. Kita baca sama-sama pelan-pelan ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Sadaqallahul azim. Baik, surah Al-A'la, surah sebelum surah Al-Ghasyiyah. Surah Al-A'la, subhanallah, di sini halaman 591 ya. Sabbihisma rabbikal a'la. Sabbih tu fi'il tu, menyuruh sabbih. Isma rabbikal a'la, bertasbihlah, sucikanlah nama Allah yang maha tinggi. Perintah bertasbih, perintah ini diamalkan oleh Rasulullah waktu sujud. Subhana rabbiyal a'la. Perintah itu diamalkan waktu sujud. Perintah ini perintah bertasbih, maka diaplikasikan, diterapkan oleh Rasulullah waktu sujud. Waktu sujud, subhana rabbiyal a'la ataupun subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ada lagi tasbih dalam surah Fasabbih bismi rabbikal azim. Surah apa tuh? Surah Al-Waqi'ah. Perintah bertasbih dalam surah Waqi'ah diterapkan dalam ruku'. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Perintah banyak perintah bertasbih dalam Quran. Banyak sekali. Sabbaha yusabbihu. Sabbih. Di sini sabbih. Ada yusabbihu, ada sabbaha. Semuanya perintah bertasbih. Ustaz nak terangkan sedikit makna tasbih. Tasbih
Siapa tahu mana tasbih? Pernah belajar? Tasbih itu artinya mensucikan, membersihkan. Kalau bahasa Arabnya tanzih. At-tasbih, at-tanzih, mensucikan. Apa maknanya mensucikan? Subhanallah, Maha suci Allah. Apa maknanya? Maknanya semua sifat Allah itu baik belaka. Tidak ada yang tak baik. Kalau ada manusia yang tak baik, itu bukan pasal Allah, pasal dirinya yang tak baik. Kalau ada orang yang tak sembahyang, itu bukan karena Allah dia suruh tak sembahyang. Kenapa orang itu tak sembahyang? Mungkin dia tak belajar, mungkin emaknya tak jaga dia, mak bapaknya tak jaga dia. Kalau ada orang tak ke masjid, azan berkumandang, orang tak ke masjid, Allah memanggil ke masjid. Kenapa dia tak ke masjid? Dia tak takut kepada Allah. Tak. Kenapa tak takut? Dia tak tahu. Orang yang tahu akan takut. Orang yang tak tahu dia tak takut. Kalau dia tahu dia tak takut. Tahu itu bahasa Arabnya ma'rifah. Apa bahasa Arabnya? Ma'rifah. Siapa ada ma'rifah dia tahu, dia akan takut. Kalau dia tak tahu, dia tak takut. Dulu ada cerita kawan Ustaz dekat Brunei, orang Mesir. Anaknya tak sampai sebesar ini, umur 5 tahun mungkin. Berapa tahun umur? Hah? Jam 4. Ini masih kecil anaknya, orang Mesir. Di Brunei, anak ini masuk bilik air. Tiba-tiba ada ular di bilik air. Dia suka tengok ular, dia tak tahu ular. Dia tengok cantik kan? Ya, katanya panggil ayahnya. Ada ulat, dia cakap ulat. Kalau bahasa Arab, ular itu hayyatun tas'a. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Inna ma sana'u qaidu sahir. Katanya dalam surah Taha apa? Apa yang kamu pegang itu, kata Allah kepada Nabi Musa. Hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahushu bi 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Alqiha ya Musa. Fa alqa fa idza hiya hayyatun tas'a. Ini cerita Nabi Musa. Musa pegang tongkat. Allah tanya, apa itu yang kamu pegang itu? Tongkat. Kata Allah, coba balingkan. Dia balingkan tongkat itu, lantas jadi ular, hayyah itu ular. Jadi anak masuk bilik air, nampak ular. Ya, saya suka tengok, saya nak main-main lah ini. Kata si anak. Dia tak tahu itu berbahaya. Nah itu bukan ulat, nah itu ular. Jangan dekat, nanti engkau dipatuknya. Kenapa dia suka nak pegang? Tak tahu. Padahal itu berbahaya. Karena dia tak tahu, dia tak takut. Orang tak kenal Allah, maka orang tak takut. Orang tak kenal Allah, maka tak takut. Kita belajar Quran, kita belajar di pondok untuk mengenal Allah. Macam mana nak mengenal Allah? Baca kalamullah. Kita di madrasah Khairul Kalam. Madrasah Khairul Kalam. Nak kenal Allah, baca kalamullah. Belajar tentang Allah. Dalam Quran banyak sifat-sifat Allah. Kalau kita start baca Quran, lepas ta'awud, kita sebut apa? Bismillah kan? Ta'awud itu apa? Auzubillah. Isti'azah itu apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu namanya isti'azah ataupun at-ta'awud. Lepas itu kita sebut Bismillahirrahmanirrahim. Setiap surah ada Bismillah, kecuali At-Taubah. Setiap nak start ada Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah Maha Rahman Maha Rahim. Ustaz belum cerita lagi tentang Ar-Rahman Ar-Rahim. Kalau Ustaz cerita 2 jam tak cukup tentang Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah itu Rahman, Allah itu Rahim. Subhanallah. Tadi cerita ular tadi. Kenapa anak tak takut sama ular? Karena dia tidak tahu. Kenapa orang tak takut sama Allah? Tidak tahu Allah. Manusia tidak tahu Allah, tidak tahu Al-Quran, macam mana nak kenal Allah? Tidak tahu kalam Allah, berarti tidak akan kenal Allah. Nak mengenal Allah, baca kalam Allah, pelajari, dihafal, dipelajari, ditadabbur, baru kenal Allah. Subhanallah. Nak baca, nak kenal Allah, dengar cakap ulama. Dengar. Nak kenal Allah, lihat sejarah orang saleh. Baca sejarah. Kemarin Ustaz cerita budak tingkatan berapa? 5. Ternyata dia akan meninggal karena tertembak peluru sesat. Sebelum dia mengembuskan nafas terakhir, apa dia cakap? Sudah tercium surga. Karena ada Allah di hatinya. Dia cinta Allah, dia cinta kitabullah, dia cinta rumah Allah. Allah jaga dia. Bila dia meninggal, Allah bagi dia peluang mencium bau surga. Subhanallah. Itulah Ar-Rahman Ar-Rahim. Baik, sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah. Bacalah subhanallah, itu maknanya. Itu maka kita lepas salat, subhanallah, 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 subhanallah. Ada kalinya 33, paling kurangnya 10. Kalau kita nak mengejar masa, tak sempat 33, boleh dibuat 10. Ada juga hadisnya. Yang penting jangan tak baca. Paling kurang 10. Kalau cukup masa 33. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah juga, Allahu Akbar juga. Sabbih, sucikanlah Allah. Apa maknanya? Bersihkanlah Allah daripada sifat yang tak baik. Kalau manusia banyak kelemahannya, banyak kekurangannya. Siapapun orangnya mesti ada kelemahan, ada kelebihan. Kalau Allah semua sifatnya baik belaka. Semua baik belaka. Allah kasih Al-Quran, Allah kasih Nabi, Allah kasih agama, Allah kasih masjid, Allah kasih surau, kasih madrasah tahfiz, kasih pondok pesantren, kasih supaya manusia belajar mengenal Allah. Tapi berapa yang pergi belajar tahfiz? Anaknya pintar, excellent, diantar belajar, mungkin perubatan, mungkin engineering, mungkin tidak ada Quran di hatinya. Mengaji tinggi, tapi tidak ada Allah di hatinya. Macam mana mau kenal Allah? Tidak salah kalau mengaji engineering, perubatan, sains, tapi karena ada Allah di hati. Anak yang tingkatan 5 yang meninggal tuh, dia sains, pelajar sains. Dia di kelasnya dia top student. Tapi Allah top di hatinya. Quran top di hatinya. Masjid top di hatinya. Salat berjamaah, salat sunat, salat tahajud nomor 1. Karena ada Allah. Pelajar sains. Dia pelajar sains. Sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah memuji Allah. Allah itu sifatnya baik belaka. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Ada juga dalam surah Thaha itu katanya Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. 99 nama itu semua baik belaka. Kita kena belajar. Bila nak kita baca Quran baru sebut Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim.
Sifat yang tersebut banyak dalam Quran, Ar-Rahman Rahim, paling banyak. Pernah seorang ulama dulu, namanya Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Terlihat seorang ayah membawa anak kecil. Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Anak-anak ini dia karena tahu nama ulama sebanyaknya, karena hafal nama ulama, sejarah orang saleh, hafal Quran betul, hadis betul, kata ulama dan sejarah ulama juga. Yahya bin Mu'az satu hari terlihat seorang ayah membawa anak kecil. Ditanyanya, "Atuhibbuhu?" Ulama besar menanya si ayah, "Atuhibbuhu?" Do you love him? Siapa yang tanya? Kepada? Kamu suka anakmu ini? Iya dong. Ini anak gue. Buah hati belahan jiwa. Tapi bukanlah macam itu bahasa Arab lah ya. Naam katanya. Anak saya, darah daging saya, belahan jiwa saya. Tentulah saya suka. Kata Yahya bin Mu'az, demikianlah cinta Anda kepada anak sebagai seorang ayah. Anda walid. Apa itu walid? Ayah. Walid. Kalau walad, anak. Kan senang bahasa Arab. Walid ayah, walidah ibu, walad anak, maulud baby, baru lahir. Kan senang bahasa Arab. Tadi kan saya cakap bahasa Arab senang. Walad anak, walid maulud baby, walidah wala mauludun lahu yauma la yajzi walidun an mauludi syai'a. Ada dalam Quran. Adakah kamu sayang sama anakmu ini? Iyalah, ini anak saya. Kata Yahya bin Mu'az, macam mana kasih sayang ayah kepada anaknya? Kalau nak dibandingkan kasih sayang Khaliq kepada makhluk ciptaannya. Ayah ini ayah, Allah itu Khaliq. Apa itu Khaliq? Pencipta. Ayah ini ayah saja, Fulan bin Fulan. Allah itu Khaliq. Siapa yang menjadikan manusia? Allah. Anak itu macam mana anak itu lahir? Dari rahim ibunya. Berapa bulan dalam rahim ibu? 9 bulan. Siapa yang jaga dalam rahim ibunya? Allah. Ada sebut dalam Quran, dalam surah Al-Mu'minun ada. Nak tengok kejadian manusia dalam surah Al-Mu'minun. Summa khalaqna nutfata 'alaqah, summa khalaqna 'alaqata mudghah. Ada dalam surah Al-Mu'minun tentang kejadian manusia. Yang jelasnya kata Yahya bin Mu'az kepada ayah tadi, kamu sayang sama anak kamu ya? Iya. Allah lagi sayang sama anak ini, sama ayah juga, karena Allah itu Khaliq. Allah itu Khaliq. Kita ini makhluk. Manusia ini makhluk. Dikatakan juga al-khalq. Makhluk tuh semua yang dijadikan Allah itu makhluk. Termasuk manusia, termasuk hayawan dan semuanya ini makhluk. Allah itu Khaliq. Allah menjadikan anak ini dari rahim ibunya 9 bulan. Kemudian dia lahir. Apa katanya dalam surah Nahl itu? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah yang melahirkan kamu dari perut ibu kamu tidak tahu apa-apa. Nak makan pun tak tahu. Nak minum pun tak pandai. Tak pandai bercakap. Satu huruf pun tak boleh cakap. Berapa tahun baru pandai, berapa bulan baru pandai bercakap. Yang jelasnya, sucikanlah nama Allah. Allah itu semua namanya baik belaka,
nama yang paling banyak disebut dalam Quran Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi kata Yahya bin Mu'az, kamu sayang kepada anak ini ialah Allah lagi hebat kasih sayangnya kepada ayah dan anak. Ibunya juga, malah semua manusia dan semua makhluk disayang Allah. Apa tanda Allah sayang sama manusia? Diutusnya Rasul, penyelamat. Diutusnya Rasul. Berapa Rasul yang wajib diketahui? 25 sejak dari Nabi Adam sampai Muhammad SAW. Tanda kasih sayang Allah dikasihnya Nabi dan Rasul, dikasihnya kitabullah, dikasihnya ibadah, salat, subhanallah, dikasihnya ilmu. Ini kasih sayang Allah. Sabbih isma rabbikal a'la. Bertasbih artinya bacalah subhanallah. Jangan pernah jemu baca subhanallah. Amalan yang paling utama dalam salat sujud. Amalan salat yang paling utamanya sujud. Maka kita disuruh sujud 2 kali 1 rakaat. Hah? 1 rakaat 2 kali sujud. Kemudian rukuk. Kemudian baru berdiri. Tapi bacaan yang paling penting Fatihah. Tapi amalan salat, kerjaan salat yang paling penting sujud. Karena bila kita sujud, kita dekat dengan Allah. Saat manusia yang paling dekat dengan Allah semasa sujud. Rasulullah SAW bila sujud sangat banyak sekali variasi bacaan sujudnya. Sebelum ini Ustaz dah cakap satu doa. Ingat bacaan sujud yang dibaca Rasulullah sampai meninggal. Siapa ingat? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Bacaan sujud yang dibaca Rasulullah sampai meninggal sejak turunnya surah apa? Surah An-Nasr. Apa itu surah An-Nasr? Apa awalnya? Idza jaa nasrullah. Ayo baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Fasabbih, syarat perintah bertasbih sama dengan sabbih isma rabbikal a'la, perintah bertasbih. Sejak turun surah ini usia baginda dalam tinggal 2 bulan, kurang lebih 2 bulan. Di sini ada perintah bertasbih, ada perintah beristighfar, wastaghfirhu, perintah beristighfar, ada perintah bertahmid, bihamdi rabbik. Sejak turunnya surah ini, baginda mengubah bacaan rukuk dan sujud sama bacaannya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Coba baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Coba sama-sama serentak. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kata Aisyah yang tahu tentang cerita ini, sangat banyak dibaca oleh Rasulullah katanya. Artinya paling kurang 3, mungkin 5, mungkin 7.
Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Perintah bertas sama dengan sabbihisma rabbikal a'la. Tapi sabbihisma rabbikal a'la itu dibaca waktu sujud. Ada doa lain kan? Doa sujud itu banyak variasinya. Nanti Ustaz akan ajar insyaallah. Selain bacaan biasa, bacalah juga Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanallah. Arti subhanallah, maha suci Allah, artinya semua sifat Allah itu baik belaka, tidak ada yang tak baik. Allah itu Rahman, Allah itu Rahim. Yang paling banyak disebut dalam Al-Qur'an. Rahman Rahim Allah menyuruh kita datang ke rumahnya, menyuruh kita menyahut panggilannya. Panggilan Allah, panggilan azan, kita dipanggil untuk menghadap Allah berjamaah 5 kali sehari semalam. Dipanggil ke surau, ke masjid, ke musalla. Berapa kali? 5 kali. Tandanya Allah itu Rahman Rahim. Kita datang ke rumahnya, ini rumah Allah ya. Surau itu rumah Allah, masjid itu rumah Allah. Rumah Allah. Tanda Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim. Bila kita berada di rumah Allah, Allah mencurahkan keampunannya, Allah memberi rahmat, Allah menyuruh malaikat mendoakan orang berada di rumah Allah. Orang itu kalau dia mencintai rumah Allah dengan ilmu, dengan iman, insya Allah matinya, hidupnya akan dijaga Allah. Ada kawan ustadz 2-3 tahun baru meninggal di masjid, sihat dia. Dia pergi sembahyang subuh, nak menunggu salat duha, lepas sembahyang subuh di masjid, meninggal di masjid. Tidak ada sakit. Kemarin ustadz cerita ada seorang muslimah tuh yang meninggal semasa tadi pagi kah? Hah? Yang masa puasa tuh? Hah? Yang baca suratul An'am, yang dia menggali kubur pagi tadi. Kekasih Allah, muslimah, doanya apa? Ingin meninggal semasa puasa. Kamu sebetulnya, ya Allah saya ingin meninggal semasa baca Quran. Ya Allah saya ingin meninggal semasa sholat. Orang ini doanya, ya Allah saya ingin meninggal waktu puasa. Allah kasih dia puasa, artinya dia sehat. Rugi orang yang tak berdoa macam itu. Dia puasa, dia baca Quran, dia baca ayat dalam surah Al-An'am, lahum darus salami 'inda rabbihim wa huwa waliyum bima kanu ya'malun. Tersedia untuknya jannah darussalam. Artinya confirm dapat surga. Macam kawan ustaz tu, dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, tidak ada sakit. Di Fatani, kawan ustaz tu orang Fatani. Dulu sama-sama mengaji di Arab, di Libya, putus sama-sama kerja di Brunei. Ustaz duduk satu rumah dengan dia. Habis kontraknya dia balik, tapi dia rajin sembahyang berjamaah. Bila azan berkumandang Allahu Akbar, Allahu Akbar, sama ada dia sudah ada di masjid atau dia dalam perjalanan ke masjid. Subhanallah. Nah, itu tujuannya anak-anak dididik di sini, dididik sholat berjamaah 5 kali 5 waktu. Nanti bila balik rumah jangan miss. Jangan. Kalau ayah tak ke masjid, bawa ayah. Kalau ayah tak ke masjid, kan nangislah. Kenapa menangis nak? Pasal ayah tak ke masjid. Nangislah. Macam ada cerita, kamu dengar Datuk Fadilah Khamsah kah? Orang mana tuh? Malaysia, orang Selangor, orang Bangi.
tok ulama yang ternama ya. Dia cerita anak-anaknya risau ayahnya hisap rokok. Cerita macam mana nak melarang ayah menghisap rokok. Yang cerita Datuk Fadilah Khamsah. Dia cerita kat Brunei. Anaknya 4-5 orang sedih melihat ayahnya serokok. Mau ayahnya berhenti serokok. Jadi mereka bincang, macam mana ya? Katanya nanti bila ayah balik rumah kita menangis. Menangis, serentak menangis. Bila ditanya ayah, kenapa nak kamu menangis semuanya? Kami sayang sama ayah. Kami tidak mau ayah kami cepat mati. Nanti kami jadi anak yatim. Kalau ayah masih merokok, takut nanti usia ayah pendek, kami kehilangan ayah. Itulah kamu menangis. Iyalah. Berhenti ayahnya merokok. Kalau kamu balik rumah, ayah tak ke masjid, cobalah nangis. Kenapa nangis nak? Ayah tak ke masjid. Ada cerita lagi. Cerita anak darjah 3. Ustaz boleh hantar kisahnya nanti. Darjah? Berapa tahun umurnya? Ini darjah 4 kan? Darjah 3. Lelaki. Anak ini sekolah rendah, darjah 3. Tapi cikgunya di sekolah hebat. Dia cakap sama anak-anak, kamu karena sembahyang di masjid berjamaah. Pandainya cikgu membujuk anaknya untuk solat berjamaah di masjid. Dia balik rumah, macam mana? Masjid jauh dari rumahnya. Tak berani pergi seorang. Tak tidur dia malam hari memikirkan macam mana nak pergi masjid. Bapak tak ke masjid. Satu rumah tak ke masjid. Tak tidur dia memikir macam mana nak pergi masjid besok. Kalau saya pergi masuk kelas, cikgu tanya macam mana nak jawab. Maka dia berfikir satu malam macam mana nak ke masjid. Tiba-tiba azan subuh berkumandang, memecah kesepian di suasana pagi hari. Masya Allah. Memecah kesepian suasana yang hening di pagi hari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nangis dia. Kemudian dibuka pintu, terlihat ada orang tua melintas di depan rumahnya dalam perjalanan ke masjid. Dia pun follow, ikut. Jauh-jauh. Kalau dekat takut nanti orang tua tadi marah sama dia. Dia jauh-jauh sikit. Rupanya nenek atau jirannya atau kawannya. 1 hari, 2 hari, 3 hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, begitulah dia pergi sembahyang berjamaah. Macam mana dia pergi? Ikut atuk jirannya, atuk kawannya. Ayah tak ke masjid. Satu rumah tak ke masjid, abang tak ke masjid. Tiba-tiba meninggal atuk tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nangis dia. Nangis anak ini berhabis. Nangis. Kenapa nak menangis, kata ayahnya. Kalau ayah meninggal saya tidak menangis. Cakap terus terang. Itu nenek itu jiran itu meninggal, saya menangis lah. Kenapa? Bukan nenekmu, bukan kawanmu main. Kawan saya ke masjid ya. Kalau ayah meninggal saya tidak menangis. Iya kan? Iya. Kenapa? Ayah tak ke masjid. Tak apalah nak, besok ayah ke masjid. Akhirnya ayahnya ke masjid. Pasal air mata, pasal tangisan. Siapa yang mengajar siapa? Anak mengajar ayah dengan tangisan. Kalau balik rumah ayah tak baca Quran, nangis lah. Nak, kenapa nak? Ayah tak pegang Quran, ayah pegang Samsung je. Mak juga pegang Oppo, pegang. Tak tahulah. Itulah sebab menangis nak. Iyalah. Tak ada Allah di hati ayah, tak ada Allah di hati mak.
Saya di antara kita tahfiz, tapi ayah dan mak tak pegang Quran. Bila saya nak hafal Quran? Allah murka, Allah marah. Cubalah ayah mengaji, mak mengaji, cepat saya hafal Quran nanti. Kalau anak diantar ke tahfiz, ayah dan ibu di rumah tidak pegang Quran, ayah itu dilike oleh iblis. Anaknya dilike malaikat. Mak bapak di rumah dilike iblis. Bila balik rumah, anak pun main Samsung. Kalah. Tapi jangan kalah. Jangan mau dikalahkan oleh Samsung. Subhanallah. Bertasbihlah memuji Allah. Subhanallah. Bertasbihlah memuji Allah. Allah memanggil kita ke rumahnya. Allah menyuruh kita membaca Quran. Allah menyuruh kita salat. Allah itu Maha Rahman, Allah itu Maha Rahim. Jadi tadi siapa yang mengajar siapa? Anak mengajar ayah. Yang mengajar anak siapa? Cikgu. Hebatnya cikgu. Kalau kamu belajar, kalau cikgu tak ada cakap tentang masjid, tentang Quran, itu cikgu itu sakit. Sakit dunia. Dalam surah Sabbih tadi, bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairum. Artinya ternyata kamu sakit. Dalam hati kamu ini ada penyakit. Penyakit apa? Hubbud dunia. Cinta dunia. Cinta Samsung dan Oppo, tak cinta Quran. Padahal kita disuruh doa Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Serentak. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Amin rabbal alamin. Jadi Allah tuh sifatnya baik belaka, sifatnya Rahman, sifatnya Rahim. Kita dipanggil datang ke rumahnya, patutnya bila masuk masjid, masuk surau, baca Allah maghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Bukakanlah pintu rahmatmu ya Allah, agar kita mendapat rahmat yang luas. Subhanallah. Sabbihisma rabbikal a'la, bertasbih. Jadi tasbih itu mensucikan, membersihkan Allah dari sifat-sifat yang tak elok. Semua sifatnya baik belaka. Walillahil asmaul husna. Bila Allah tu bersih daripada sifat yang tak baik, bila sifatnya baik belaka, yang ketiga, patuhilah Allah. Patuhilah Allah. Patuhilah Allah. Jadi tasbih itu ada 3 maknanya. Membersihkan, mensucikan, mengagungkan, membesarkan, mematuhi. Kita kena tunduk, patuh. Kalau boleh sebelum azan berkumandang dah siap. Jangan tunggu azan. Kalau boleh lah ya. Tengok 5 minit lagi, 10 menit lagi, dia dah siap. Sama ada dia baca Quran atau dia buat benda-benda yang bermanfaat. Ataupun paling kurang azan berkumandang dia pergi uduk. Jangan terlambat solat. Jangan terlambat takbiratul ihram. Zaman dulu, zaman Rasulullah, bila ada orang terlambat solat, nanti lepas solat dipanggil dia tuh. Kenapa kamu terlambat tadi? Kamu ada masalah dengan Allah ini. Orang yang terlambat join waktu solat tuh, dia ada masalah. Apalagi orang yang tak datang.
Masalahnya besar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Kenapa dia tak datang? Allah tidak besar di hatinya. Allah tidak agung di hatinya. Kalau Allah agung dan besar di hatinya, dia mesti datang. Subhanallah. Subhanallah. Sabbihisma rabbikal a'la. Bertasbihlah, bacalah subhanallah, memuji Allah yang al-a'la, yang maha agung, yang maha tinggi. Subhanallah. Jangan pernah terlambat sholat. Sebaiknya berwudu sebelum sholat. Kalau sempat baca Quran 1 halaman 2 halaman sebelum sholat, lagi bagus ya, lagi bagus. Jadi sabhis itu menyuruh mensucikan Allah, membersihkan Allah daripada sifat yang tak baik. Semuanya sifatnya baik belaka. Bila sifatnya baik belaka, patuhilah dia. Jadi makna tasbih membersihkan, mengagungkan, mematuhi. Kenapa tuh? Semua makhluk bertasbih memuji Allah. Semua makhluk. Ada ayat dalam surah Al-Isra. Ada ayat dalam surah Al-Isra. Semua makhluk bertasbih memuji Allah, tapi kamu tak tahu bahasanya katanya. Ini ya, ayat 44, 43, 44, tusabbihu lahus samawati wal ardu wa man fihin. Langit dan bumi dan segala isinya bertasbih memuji Allah. Bertasbih memuji Allah. Jadi baru sedikit tentang tasbih yang kita sebut. Tapi ada cerita tadi, cerita anak darjah 3 yang unik ceritanya, yang jirannya meninggal karena dengan jiran itu dia pergi masjid. Lalu maknya kagum tengok anaknya menangis. Nak, kenapa menangis nak? Kata ayahnya, nenek itu meninggal, atuk itu meninggal. Itu bukan atuk, bukan nenekmu. Iyalah, kalau ayah meninggal saya tak menangis. Hebat iman ya, hebat iman di hati si anak. Karena dia sudah mencintai rumah Allah, sudah mencintai sholat berjamaah, mencintai masjid. Alhamdulillah. Jadi nanti Ustaz akan kasih doa untuk cinta masjid. Doa untuk cinta masjid itu termasuklah surau juga ya. Sudah masuk waktu. Hah? 5 menit lagi ya. Oke. Nanti Ustaz akan kasih doa cinta masjid. Yang penting nama surah ini surah Al-A'la. A'la artinya Allah yang maha agung, yang maha tinggi. Maka Rasulullah menerapkan perintah dalam surah A'la ini dengan membaca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih semasa sujud. Tetapi sejak turunnya surah apa? An-Nasr, baginda mengubah bacaannya. Tidak lagi dibaca yang tadi, dibacanya Subhanakallahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Karena dalam surah An-Nasr ini ada 3 perintah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Berapa perintah? Perintah bertasbih fasabbih. Perintah bertahmid bihamdi rabbik. Perintah beristighfar wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Jadi bacaan sujud dan rukuk baginda mengandungi yang 3 tadi. Subhanakallahumma rabbana itu tasbih. Wa bihamdika tahmid. Allah maghfirli istighfar. Coba baca lagi. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma maghfirli. Sama bacaan rukuk dan sujud. Boleh lah ya, dilatih ya. Ada hadisnya, ada tafsirnya. Kalau baca tafsir namanya tafsir Qurtubi, banyak keterangannya di sana. Baca paling kurang 3 kali. Kalau masanya cukup. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma maghfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma maghfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma maghfirli. Baca 5, baca 7 kalau masa lapang. Nanti
Ustaz akan forward. Tak tahu terbawa tadi atau tidak. Tadi ada print. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. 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 Kalau tak terbawa insyaallah dibawa besok ya. Jadi itu sajalah dulu renungan kita tentang perintah bertasbih. Perintah bertasbih dalam surah Ala ini diterapkan, diamalkan oleh Rasulullah, oleh baginda Rasulullah waktu sujud. Perintah bertasbih dalam surah Al-Waqiah diamalkan baginda waktu ruku'. Tapi sejak turunnya surah An-Nasr, baginda menyelaraskan, menyatukan bacaan ruku' dan sujud. Maaf ya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Ada tasbih, ada tahmid, ada istighfar. Istighfar apa pentingnya? Apa mustahaknya? Karena kita ini banyak buat dosa. Mak bapak kadang buat dosa, anak belajar tapi mak bapak buat dosa. Maka perlu diistighfarkan mak bapak itu. Supaya Allah mampuni dosanya, supaya kita ini senang nak belajar, insyaallah. Kalau untuk mengistighfarkan mak bapak, apa istighfarnya sehari itu? Mungkin ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mungkin rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mungkin juga Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Istighfar yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat. Waktu sahabat bertanya, "Kaifa nastaghfiru ya Rasulullah?" Macam mana bagusnya beristighfar? Kata sahabat kepada Rasul, kata Rasulullah, bacalah Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Coba, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Itulah sekelumit sedikit tentang tasbih. Bacaan tasbih yang diaplikasikan untuk baca rukuk dan sujud, yang kita kaitkan dengan surah An-Nasr juga, karena sama-sama ada perintah tasbihnya ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa ardina wa ruta'ana ya karim. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yuqarribu ila hubbik. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.